Ntawm no na, ntawm no yog tus tub cov ntoo yas na, tus tub cov ntoo yas zoo kawg li os. Cov ntoo yas no lawv twb hlais los tau muaj kaum tawm lub xyoo no los. Cov ntoo yas no ces yog tib co ntoo uas los los kua los los xab xwb os. Lawv hlais cov ntoo no lawv twb ua tau ib lub tsev zoo zoo lawm. Tsev no ces yog tias yus muaj ib co teb ntoo yas li no ces yus yeej muaj hnub tuaj hlais teb hnub no ntuj tau ua. Thaj teb ntoo yas no ntau kawg na, ntau kawg, ze muaj rau xya hais taj lawm. Cov teb ntoo yas no mas yog tias yus hlais tiag tiag mas ib leeg mas ntshe yuav tsis tas li, ib leeg tsuas tau ib phav tawm tsob xwb. Cov teb ntoo yas no nyob rau ze rau hauv nroog Vias Cas no. Yog tias leej twg tsis muaj teb ntoo yas hlais no ces tuaj saib na. Cov teb ntoo yas no yog cov ntoo uas los los txav heev xwb os. No yog cov tub li os, lawv kom kuv qhia rau nej seb leej twg xav hlais yas thiab no ces ho nug kuv los. Leej twg tsis muaj teb ntoo yas hlais ces tiv tauj tau nawb. Tej zaum yuav, yog tias tuaj hlais ces yuav faib leeg nrab os. Es nws muaj nyob rau sab tid thiab rau pem tom ub lawm. Tej ntoo yas no mas cov ntoo lawv yeej tshum tau zoo kawg li lawm, tiam sis muaj qee tsob ces muaj ntsis tshum tau ua pob tsawv os los. Tsob loj loj los kuj muaj, ho tsob tseem me me los kuj muaj. Tom no, kawg qhov no los sab no rau pem nrad, rau puag sab tim ub tid, deb kawg. Ze pab mas li ntawm tsib rau hais taj os. Tib co ntoo yas zoo nkauj xwb os los. Yog tias hlais cov ntoo no ces yus, hlais tias ib lub hlis no yus hlais yus muag ob zaug, ces 15 hnub ib zaug, ces ib lub hlis muag ob zaug ces ib lub hlis no yus twb tau kaum tawm lab nyiaj os. Ces tau ntau tshaj cov neeg ua hauj lwm nawb. Yog tias yus muaj cov ntoo xwb ces tsis ua hauj lwm los tau mas yus niaj hnub tuaj hlais cov ntoo no xwb os. Cov ntoo no ces lawv hlais tau lawv tus cob khoom hlais, nws yog tus tub ntawd hlais xwb ces lawv hlais lawv zoo zoo nkauj os, lawv tsis hlais tau ua pob caus os. Qhov no yeej hlais tau ntev kawg li thiab, laib txab tib muag ntau ntau zaus los na. Puag nram ub nram no, kawg nkaus rau puag nram no, puag nram kwj ha nrad los mus rau puag sab tid. Qhov no mas tseem tshuav ib ntsuas muag no kawg nkaus tseem tau ib ntsuas muag nrad rau puag tid thiab. Ces tib co ntoo loj loj siab siab lawm xwb os. Cov ntoo no ces ntshe twb muaj kaum tawm xyoo no lawm, ntev kawg li os. Cov no mas tus cob khoom hlais xwb, lawv tsis pub neeg hlais ces lawv hlais lawv zoo nkauj os. Thiab cov ntoo yiag yiag xwb, hlais hauv paus ces lawv yeej hlais zoo zoo thiab ces nws tsis piam ntoo os. Ces cov ntoo no tsob no ib yam li tsob no yom, ces tshuav ib sab no yog cov puag sab no lawv hlais thiab ces twb hlav tag li no lawm. Ho npaj no ces lawv hlais sab pem no ces lawv hlais tau zoo li no es twb tsis ua pob li na, ua me me xwb. Ces lawv hlais zoo xwb ces los txab kawg li lauj. Cov no ces cov zoo tshaj plaws li mas. Mus rau puag nram no lawm. Qhov no es ob hnub ntawm ib tuag ib tsob lawm muab ntov lawm. Ho lub hauv paus ntoo tom no ces yog tsob saib ub nws cua hlob dam ces lawv muab txiav lawm thiab os. Nyob ntawm roob no ces muaj cua ces cua tshuab ces lov tas lawm os. Mus rau puag tom no lawm. Yog tias ntawm no ces zoo ua ib lub tsev ntawm no, chaw nyob ntawm no, qhov no. Rau puag nram no puag tim no ub, nyob ntawm ntug zos xwb cov ntoo no na. Qhov no ces npaj lawm xyoo tej yuav tuaj ua ib lub tsev rau qhov no no. Yog tias leej twg tsis muaj ntoo yas no ces nug nawb, muaj ob peb thaj ntawm no, lawv xav toob kas neeg tuaj hlais nawb. Lawv xav kom neeg tuaj pab lawv hlais sib faib os. Nyob rau puag nram no puag tim no lawm, tshuav thaj puag sab tim ub tid tsis muaj neeg hlais no. Cov no ces lawv twb luaj du du lawm, lawv luaj du du puag nram ub lawm. Hlais hmo ntuj los yeej zoo hlais kawg li os.